Ekali ma kaunti ya Kitui nĩmaleana na ũthoosya wa imwe sya malĩ ya silikalĩ, mayasya ve na makũlyo mũno ĩsesonĩ yĩĩ maũndũnĩ ma ũtheu na umĩlu, na nĩvatonyeka vakethĩwa ũlũsani wĩ nthĩnĩ. Ene nthĩ aa maneena ĩvindanĩ ya kwosany'a mawoni ma mwene nthĩ ũla ũthoosya ũũ wa makambuni ma silikalĩ vamwe na shares sya kambuni wa Safaricom, vala mũtongoi wa aka kauntinĩ ĩno ya Kitui, Doctor Irene Wakasalu, waĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mawoni aa moo nĩmovikwa mbungenĩ nene. Ayasya kana we yu ndeũkwata mbau ũthoosya wa shares ii sya kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Onesmus. Kamiti ya mbunge nene maũndũnĩ ma private debt na privatization kũu ũmũnthĩ nĩyatwaĩsye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ Kitui ĩsangĩonĩ ya multipurpose mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ene nthĩ kwa namba nene maleana na ĩtambya ya wendi wa silikalĩ ya kũthoosya shares sya kambuni wa mũkũmũkanĩlye wa Safaricom. Ene nthĩ nĩmaumie mawoni moo vala maweta kana ilovia isu ũthoosw'a shares isu nĩ nini mũno. Wants to sell a Kenyan company to a foreign company, because when the 40% shares the Vodacom has, we are selling to them another 15. They will hold 55%. The composition of the board will be controlled by a foreign company. Ĩngĩ nĩmaweta kana ũlũsani ũla wĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩw'o kĩtau kĩnene na kũmekĩa wia wa kana shares ii syathooswa wenda ikaya mĩvukonĩ ya avũthũ, na kwa kĩu menda kwĩsĩla mawoninĩ moo shares isu siikathoosw'e. You people in parliament, we have the right as citizens of Kenya. Kwa nini hatufanyi ufisadi a capital offense? Atongoi Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, na mũyumbe wa Kitui Rural Mwathika Mboni nĩmaweta kana mawoni ma ene nthĩ ma Kitui nĩmeũvikywa mbungenĩ nene. Doctor Irene Kasalu eiweta kana vaa va kũthoosya shares sya kambuni wa mũkũmũkanĩlye wa Safaricom ndekwata mbau, na ku mbungenĩ akavalũkya mũtalatala ũsu. Na nyie from the onset, aumende kwa Kitui County nasya kana nĩ ngũkũna kana ndiũ support kũta kwa Safaricom. Nĩkwĩsa kwĩthĩa thooa ũla makwasya tũte naw'o wĩ nzĩ. Maasya tũte na silingi 36, na kwĩ ĩvinda Safaricom ona thooa waĩ 47. Na ĩvinda ĩla ũũta kĩndũ ũtesaa ĩvinda ĩla thooa wĩ mũseo, nũndũ mũndũ ũla ũkwenda ũthooa eteelete akũvinyĩĩe. Na kwa oyu tũũta twĩta kwa thooa tũvinyĩĩte, na silikalĩ kana government ĩinekĩa mĩkakati ĩla yaĩlĩte, kenda wĩse kwĩthĩa mbesa isu syalika nĩsyaĩle kwĩka maũndũ ala maĩlĩtwe nĩ kwĩka. Lakini twĩkwosa mawoni na twavika ku ĩũlũ, tũũthi ũtetea mawoni ma ene nthĩ. Mũyumbe wa Kitui Rural Mwathika Mboni nake nĩwaweta mawoni ma Akenya mavikywa mbungenĩ nene na ũtw'ĩo wa mbunge wamina kwĩkwa nĩw'o ũkethĩa wĩ wa mũthya kũkony'a ũthoosya wa shares sya Safaricom. Mbunge ĩna syĩndũ itatũ ĩtonya kwĩka. One, nĩtonya kũ approve the session paper on sale of Safaricom. Yeka amend the session paper, kana ya reject all of it. So ikategemea na members ma parliament na views ila takua syonthe kuma mwananchi ũndũ makasya. Na wengi wanasema wanapinga, wengine wanaunga mkono, wengine wanaunga mkono, lakini wanasema tupigane na ufisadi katika nchi yetu, na tunakubaliana ya kwamba kuna ufisadi, lakini tutapambana nayo kama serikali ya Kenya. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.